El Servicio Meteorológico Nacional dio a conocer que se formó la tormenta tropical Rick, esto en el Océano Pacífico entre Guerrero y Colima. Existe aviso de huracán desde Zihuatanejo, Guerrero, hasta Punta San Telmo, esto en Michoacán. Se pronostican lluvias intensas, oleaje elevado de 1 a 3 metros de altura en costas de Guerrero y también en costas de Oaxaca. Eso es en el Pacífico. Vamos ahora.